สวัสดีค่ะ Yuˬ ve laˇ leh hk'aˬ ma daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ kaˇ awˬ lawn mehˍ, kaˇ laˇ-oˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ, ceˇ maiˍ viˉ awˬ kaˇ laˇ-oˬ mehˍ, kaˇ laˇ-oˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ chi. Kaˇ laˇ-oˬ mehˍ, chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Kaˇ laˇ-oˬ mehˍ, le kaˇ laˇ-oˬ mehˍ. Kaˇ a le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ kaˇ a mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ geh awˬ kaˇ a k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ daꞈ laˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ poꞈ daꞈ laˇ. Aˉ poꞈ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le. Le aˉ poꞈ chi ร้านภูผ้าสวย le. Tawˇ hpuiˇ la taˍ ve le ร้านภูผ้าสวย. Chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ awˬ pon le aˉ poꞈ yawˇ ve saiˍ tawˆ laˇ chehˇ ve mehˍ. Maˇ peuˬ heꞈ ve le hk'a peu-eˬ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ hk'aˬ nyi hk'oˆ awˬ ha hk'oˆ g'a ve naˉ le tawˇ tawˆ leh hk'e te hawˉ tawˆ e chehˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ ve chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh awˬ hk'awꞈ caˇ pawˆ awˬ hk'aw lo le g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo g'a ga daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a shu paˍ a shu ma lonˉ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon le hpu taˇ gaˬ la ve ngaˬ awˬ tcuhˉ ceh ca yuˬ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, a shu paˍ a shu ma kaꞈ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o yawˇ huiˉ maˇ lehˬ le chaw ceuˬ awˬ pon co caˇ jaˇ ve chaw mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ mawˇ la awˬ kaꞈ chaw ceuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve le yawˇ awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tuˬ leh te maˇ gaˬ k'oˆ kaꞈ le hpu shi teˇ hpaˍ g'a taˇ laˇ g'a ga laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu paˍ a shu ma bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve taˍ leh kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ kaꞈ le maˇ chiˇ maˇ baˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ga laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o a shu paˍ a shu ma kaꞈ mawˇ la-oˬ le. Mawˇ la k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw naꞈ uˉ naꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ maˇ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawˆ e lonˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ meunˍ baꞈ taˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le a shu paˍ a shu ma lonˉ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chaw ceuˬ awˬ pon taˇ laˇ gaˇ ve cawˬ ve law k'o yehˬ miˉ hpawˇ a ve mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawˆ e lonˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve yehˬ miˉ hpawˇ a ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ yawˇ loˍ ve law k'o kaꞈ le saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Hpehˇ yawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ na loꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, hawˉ kaꞈ hawˉ k'ai chehˇ ve le mawˇ kaꞈ, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ e te le a shu yawˇ yehˬ k'a yaˇ g'a gaˆ hu ve yaˇ kaꞈ maˇ uiˍ peuˬ heꞈ leh le ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ ve mehˍ. Maˇ uiˍ peuˬ heꞈ le. Liꞈ g'aˇ hteꞈ hiˇ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. A lo hehˉ tehꞈ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui yaˇ cawˬ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ k'oˆ a laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ cawˬ ve yehˬ k'a tuˉ k'o na maˇ g'a taˍ le. Neˉ hui awˬ pa e chaw maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, yuˇ a g'a k'oˆ maˇ jeˇ a g'a k'oˆ yaꞈ hk'aˇ yaˇ law k'o le, maˇ g'a piˇ k'o ha k'aˉ jaˇ le. Yawˇ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ceˇ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ mawˇ jeˬ awˬ suhˉ awˬ ka teh piˇ ve aꞈ kehˉ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ piˇ ceˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh, awˬ g'aˇ kaꞈ peꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve aˉ meh aˉ kaꞈ loˬ, chaw caˉ daꞈ loꞈ la ve le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn g'awˬ caˉ daꞈ loꞈ la leh, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ teˇ taw nehˉ ceh g'a yaw daꞈ ve le, g'a te aˉ ve. Shu kaꞈ shu loˍ ve htaꞈ pa taw caˉ laˬ ve naˉ le, maˇ loˍ law k'o shu kaꞈ maˇ caˉ laˬ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ ve chaw kanˉ g'a te k'ai tuˬ ve caˉ daꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw, aˉ meh aˉ kaꞈ teˇ taw nehˉ ceh g'a baˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ A lo laꞈ tcuh laꞈ haˉ le, clip video soft power k'oˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve laꞈ meuˇ naˉ le, shu yuˬ leh awˬ k'awꞈ peꞈ pfuhˇ jaˆ dawˇ a ve awˬ lawn naˉ, oˇ ve awˬ lawn clip video ca htaiˍ ve le. Oˇ hk'e te leh awˬ taˇ vaˇ htaˇ le, รายการ maˇ g'a taˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ k'o aˉ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la oˬ leh naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o g'aꞈ na laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ g'aꞈ na laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ taˆ la gaˬ peuˬ law k'o awˬ chawˇ paˆ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, suhˉ awˬ lawn k'o lehˬ naˉ, awˬ lawn cawˇ hk'a awˬ taˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaˇ lawˬ jehˇ a ve mehˍ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo kaˇ lawˬ jehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le ngaˬ ลาพักผ่อน k'oˆ ve naˉ, oˇ hk'e te lawˬ jehˇ a ve le. Kaˇ lawˬ jehˇ a ve k'o naˉ g'a jehˇ a k'o naˉ hk'e te leh naˉ, k'ai a ve yoˬ le. Naˉ awˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Lawn cawˇ hk'a awˬ bon yehˬ suhˉ tcuhˉ a caˬ suhˉ caˇ bon chi pawehˇ te kuiˬ awˬ te awˬ naˉ, suhˉ awˬ mvuhˇ nuˇ mawˬ daꞈ a mehˍ. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve le, aˉ poꞈ g'a ga vuiˬ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ, awˬ caˇ awˬ ma naˬ uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ le. Leuˉ leh kaꞈ teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ tcuhˍ yehˇ a naˬ faꞈ ceˇ mehˍ le. Tcuhˍ yehˇ a naˬ faꞈ ceˇ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ paˆ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˬ kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o tcuhˍ yehˇ naˬ ve tcuhˍ ve hk'awꞈ hk'aw naˬ ve le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a nyuˇ g'uiˬ shu ve le, hpehˇ yawˇ naˬ hk'aw hawˉ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ hkehˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ awˬ nuˇ mehˍ naˬ hkuˬ hpawˇ lawn cawˇ hk'aˆ บ้านใหม่ awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ. Yaꞈ k'aw ha k'aˉ awˬ kaꞈ tiꞈ leh yuˬ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a taˍ heˆ ve chi teˇ hkui naˉ uˉ te daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e te aˉ leh kaꞈ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o kaꞈ naˉ, meh meuˇ nawehˬ hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Meh meuˇ nawehˬ chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o ca suhˉ caˇ bon chi pawehˇ te ve ceˇ le. Hk'e k'o naˉ kaꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh laˬ leh ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ meh aiˉ hpawˇ le, meh aiˉ hpawˇ mehˍ, meh aiˉ le naˉ, meh meuˇ nawehˬ k'oˆ ve le, meh aiˉ hpawˇ meh meuˇ nawehˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, g'a ga daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Ngaˬ awˬ chawˇ na g'uiˇ leˇ laˬ k'oˆ laˇ leh location maˇ chehˇ piˇ nawˬ le. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le, ngaˬ hpawˇ aꞈ tcuhˉ chehˇ piˇ a k'oˆ piˇ a shaˍ le. Awˬ chawˇ na g'uiˇ leˇ laˬ k'oˆ laˇ leh aˉ hk'aw ช่วยแชร์ Teˇ hk'e heˆ mehˍ le. Loꞈ la peuˬ k'o, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh le kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ, chaw paˇ oˇ paˇ ve kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw paˇ oˇ paˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, chaw paˇ oˇ paˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˆ jaˇ-oˬ le a. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, kaˆ jaˇ-oˬ laˇ. Kaˆ jaˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ kaˆ jaˇ mehˍ. Kaˆ daꞈ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e taˍ yoˬ le, awˬ yanˇ maˇ g'a shu tuˬ naˉ. A ma k'oˆ le, hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ leh chaw paˇ awˬ kaꞈ teˇ peu eˬ chehˇ nyi shaˍ mehˍ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ. YouTube paˇ awˬ shehˆ ha leh hiˉ chi shehˆ g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ teˇ peu eˬ chehˇ tawˆ a haˍ le, YouTube paˇ awˬ maˇ g'a chehˇ tawˆ e law chaw paˇ awˬ kaꞈ. Teˇ peu eˬ chehˇ tawˆ piˇ a haˍ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ loꞈ la awˬ lawn k'o a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ shehˆ ha leh hiˉ chi ngaˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law. A lo mvuhˇ hpeuꞈ k'o meh meuˇ naˆ vaiˇ ve k'o cawˬ maˇ heˆ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ maˇ heˆ k'o k'awꞈ la gaˬ mawˬ ve k'oˆ ma le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve naˉ le, chaw uˉ awˬ ca caˉ daꞈ piˇ ca te chehˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ ve chaw meh meuˇ naˆ leh yaꞈ sheh teˇ hkeh gaˬ la ve meh. Yaꞈ sheh teˇ hkeh gaˬ la ve meh. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na g'a laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ na g'a daꞈ hk'e k'o kaꞈ, teˇ hpaˍ k'o diˇ kaꞈ diˇ naˍ maˇ shawˉ le. Taˇ awˬ taˇ diˇ laˇ mehˍ laˇ. Teˇ peu-eˬ chehˇ haˍ le, ngaˬ meh maˇ chehˇ tawˆ e law yaꞈ puiˉ haˉ. Nawˬ hui kaꞈ awˬ bon te leh awˬ chawˇ awˬ paˇ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ naˉ, a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma ngaˬ k'awꞈ chehˇ piˇ maˇ taˍ-oˬ le. Awˬ bon te leh nawˬ hui kaꞈ a tcuhˉ g'a chehˇ piˇ a laˇ le. Piˇ ve lehˬ g'aˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'awꞈ shaˍ g'a maˇ ve mehˍ. Piˇ maˇ ve hk'e le g'a maˇ ve le. Awˬ bon k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a te yuˬ ve yoˬ le awˬ bon kaꞈ. Shu te laˇ kaꞈ maˇ g'a le. Neˇ hui awˬ to neˇ hui g'a te yuˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o neˇ hui hk'aˬ hk'e te k'o neˇ hui kaꞈ oˇ hk'e g'a ve le. Hk'e k'o neˇ uˉ jaˇ tuˬ jaˇ ve law k'o kaꞈ le, haˍ hk'oˆ haˍ la ve ceˇ le. Piˇ kaꞈ piˇ a nyi le, shu hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ la naˍ naˉ le. Hpu shi mawˇ jeˬ ceh tiˉ piˇ daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chaw yaˇ chaw dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ daꞈ ve awˬ lawn pehˬ daꞈ ve chi kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ, รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ le, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ loꞈ la ve ceˇ yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi taˍ loꞈ la k'o lehˬ, naˉ le, chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ te leh, shawˉ teˇ ha pa, ha pa suhˉ hpawˇ hk'a gaˬ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇ kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma hk'aˇ suh k'awꞈ tawˆ la ve, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ, pon g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve, dawˬ ve, chehˇ ve, cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ te leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ a ve maˇ cawˬ le. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, teˇ ha pa, yaꞈ nyi lehˬ le 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 27 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ, 8 naˍ riˍ hkawehˇ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ, chi teˇ hkui kaꞈ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh, Laˇ hu po Laˇ hu ga daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh, teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโคโตะ k'oˆ ve teˇ diˬ naˉ le naˉ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw awˬ hawˉ hpawꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve ceˇ, awˬ g'aˇ k'awꞈ heh ve naˉ le. Hk'e te leh naˉ, Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ huiˍ chehˇ-aw ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ bon daꞈ ve lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ maˇ gaˬ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ lonˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o laꞈ tcuh laꞈ haˉ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ 3 taˍ leh 5 องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A lo kaˆ jaˇ-oˬ le, yaꞈ shawˉ kaꞈ mvuhˇ hk'aw hpawˇ kaꞈ 11, 12, 13 องศา tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Kaˆ-oˬ mehˍ le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ kaꞈ kaˆ-oˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o lehˬ, aˉ poꞈ lehˬ maˇ veuꞈ maˇ hpehꞈ-aw le, po htoˇ kaˆ suhˍ k'o kaꞈ tawˆ la ve hk'a biˇ k'ai ve le. Kaˆ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ kaˆ kuˇ ve mehˍ le. Hkui sheh kaꞈ hkuiˉ dawˇ hk'a dehꞈ tcuhˉ le. K'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ti cawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn tiˍ tiˍ lehˬ, oˉ k'oˍ ceˇ taˇ gawˬ heuˆ e tcuh ceˇ mehˍ le. Oˉ k'oˍ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ hk'aw awˬ suhˍ caˆ le, jawˬ caˆ laiˉ caˆ coꞈ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'uˇ nyiˇ ma k'o le, uˉ cuˬ pehˆ lehˬ lehˬ hk'a dehꞈ hk'awˆ ceˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ law k'o mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ shawˉ law k'o tcuhˍ g'uiˬ k'a ve mehˍ le. Tcuhˍ g'uiˬ k'a tiˍ ve law k'o kaꞈ ngaˬ hui tcuhˍ yehˇ naˍ oˉ k'oˍ naˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ kaˆ naˍ cheˆ naˍ, a naˍ teˇ hpaˍ te hpehꞈ k'ai la ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ ti teˇ ti lehˬ, k'awꞈ piˍ ceˇ. Kuˇ keu-e ve gawˬ jaˇ ve a ngeu hkawˇ maˇ k'oˆ, a ngeu teˇ hpaˍ kaꞈ lehꞈ ve kaꞈ, caˇ yawˇ k'ai ceˇ le. Chawˇ jaˇ ve awˬ chu cawˬ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, aˬ ma te leh k'oˆ k'o hk'awꞈ hk'aw naˍ la ve le. Tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'awꞈ hk'aw lawˆ naˍ ve hpehꞈ la ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, k'awꞈ piˍ kaꞈ le ngaˬ hui lehˬ lehˬ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon g'uˇ nyiˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ hawˉ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gawˬ heuˆ e ve law k'o kaꞈ tcuhˍ la ve yoˬ mehˍ. Peuˬ aˉ leh shehˆ ti teˇ ti a yiˇ uiˍ ve nyi ma k'a peu ceˇ. Neˉ hui ve nyi ma k'a peu chi kaꞈ le a yiˇ uiˍ ve awˬ chiˇ hpoˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve le, nyi ma suhˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw le nyi ma k'a peu hpawˇ. Hk'e k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ lehˬ lehˬ ve hk'a dehꞈ veuꞈ ceˇ. Neˉ hui le nyi ma k'a peu maˇ g'a gawˬ heuˆ e tuˬ awˬ pon awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ maˇ ve htaꞈ pa taw chehˇ haˍ cawˬ haˍ nga e ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ ti le a yiˇ uiˍ jaˇ ve hkui tawˇ pehˇ ceˇ mehˍ le. Hkui sheh chi lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ jawˬ caˆ teˇ hpaˍ coꞈ daꞈ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le hkui tawˇ pehˇ lehˬ lehˬ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon hkui dawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tcuhˆ ceˇ mehˍ. Le hkui sheh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ, hkui sheh kaꞈ hk'a dehꞈ chiˆ le, hkui suhˍ k'uˉ kaꞈ hk'a dehꞈ nyuˆ le, hkui suhˍ k'uˉ tawˆ behˬ la ve mehˍ le. Hkui suhˍ k'uˉ kaꞈ maˇ chiˇ k'o maˇ daꞈ kehˬ naˉ awˬ piꞈ kaꞈ nyuˇ le. Hkui sheh kaꞈ hk'e k'o hkui sheh hkui tawˇ pehˇ a yiˇ uiˍ jaˇ yawˇ maˇ k'ai laˇ k'o neˉ hui hk'aoˍ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Mehˆ suhˍ hk'aˬ maˇ gaˬ kaꞈ hkui sheh maˇ gaˬ law k'o nyi hk'aˇ maˇ suhˍ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ uiˍ awˬ hpon teˇ hpaˍ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ kaˆ kuˇ jaˇ leh tcuhˍ g'uiˬ k'a ve kaꞈ le a ngeu hk'aw hk'e le hpuiˇ hpuiˇ lehˬ hpehꞈ ve ceˇ. A ngeu toˉ k'o maˇ k'a mehˍ le tcuhˍ g'uiˬ k'a leh hpuiˇ hpuiˇ lehˬ a ngeu hk'aw ehˉ hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ 3 taˍ leh 8 องศา tehꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ lehˬ 9 taˍ leh 15 องศา chehˇ a laˇ awˬ lawn mehˍ le. A lo yaꞈ shawˉ kaˆ jaˇ le mvuhˇ cha kaꞈ g'a mui lehˬ ve, chaw mawˇ tiˉ mvuhˇ cha lehˬ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a mui lehˬ ve mehˍ le kaˆ a laˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ shaˍ peuꞈ a laˇ ve mehˍ le mvuhˇ kaˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ hpfuhˇ peuꞈ ve le hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ peuꞈ ve, a lo peuꞈ jaˇ ve law k'o kaꞈ le piꞈ a laˇ k'o k'awꞈ lawˆ naˍ la ve k'oˆ ma behˬ kaꞈ behˬ ve naˉ hk'aw kaꞈ hk'aw e la ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ hehˉ ve kaꞈ tsuhˆ jaˇ ve taˇ te hehˉ ceˇ le, hk'a dehꞈ hpaˍ leh cawˇ lawˬ e te hehˉ le. Awˬ lawn k'o, lehˬ ve tsuhˆ jaˇ ve iˉ kaˆ hehˉ jaˇ ve chi kaꞈ neˉ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ guiˬ k'oˆ hpawˇ awˬ chu cawˬ ve teˇ hpaˍ chiˇ baˬ peuˬ e ve ceˇ. Hk'e k'o le neˉ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ gu jaˇ e k'o neˉ peuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw hpawˇ duˬ nehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˇ a loˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ peuˬ ve le, mehˆ hpfuhˇ peuˬ ve chi hk'e k'ai yoˬ mehˍ le. Aˬ ma te le k'o k'o, mvuhˇ kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ gu ve yoˬ le. Hk'e k'o htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ gawˬ yaꞈ la law le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ kuˉ hteꞈ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve a tcuhˉ yaw la awˬ ceˇ mehˍ laiˉ kaꞈ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti cawˬ heꞈ law le. Teˇ ha ve a 30% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ lehˬ yaw la oˬ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ yaw la oˬ ceˇ. Hk'e k'o a loˬ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ chaw suhˉ chaw na ve kaꞈ maˇ jaˇ law le. A loˬ haꞈ k'aˉ jaˇ ve k'awꞈ mehˉ jaˇ ve sa taˇ te law k'oˆ ma, awˬ e awˬ yaˇ ceˇ k'oˆ ma le. A loˬ yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ awˇ hk'awꞈ e ve ceˇ le. Yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ awˇ hk'awꞈ e ve haw loꞈ k'oˍ ehˉ kuˇ hpai le ca g'awˬ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh haw loꞈ k'oˍ kuˇ hpai laˬ ve chi le iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ heh a laˇ ve htaꞈ hpfuhˆ baˬ laˇ ve ceˇ le. Yehˬ hk'aw iˉ kaˆ htuꞈ a ve a ca ga tawˆ la ve naˉ haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ g'a mui oˬ le, awˬ e awˬ yaˇ taˆ mui a ve ceˇ. Hk'e te leh haw loꞈ k'oˍ chi hpfuhˆ baˬ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, hpfuhˆ baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ e laꞈ sheh hpaˆ leh iˉ kaˆ hk'a suhˍ mehˉ heˍ ve ceˇ. Hto nyi ma suhˍ naˍ jaˇ hehˉ le awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le mvuhˇ awˬ หาดใหญ่ hpawˇ le จังหวัดสงขลา hpawˇ yoˬ. Hk'e te leh g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ ga hpfuhˆ ve chaw le. Oˬ, yaˇ miˇ ehˉ awˬ e laꞈ sheh a suˆ k'ai ve shaˉ lehˬ heˍ oˬ law ceˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ kaꞈ maˇ maˇ heˆ le. Yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ awˇ hk'awꞈ e ve a loˬ k'awꞈ mehˇ jaˇ le. Chi ve sa taˇ chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ e laꞈ sheh hpaˆ e leh liˇ kaꞈ luˉ chi veu leh le k'awꞈ g'aꞈ ca leh g'aꞈ hpfuhˆ ve tawˇ k'awꞈ mawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tiꞈ maˇ heˆ oˬ law ceˇ, shaˉ lehˬ heˍ oˬ law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ chi hk'e g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ maˇ jaˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ mehˍ. Ga daꞈ g'a ve hk'a suhˍ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpu shi teˇ hpaˍ ga daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, neˇ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ htaˇ kaꞈ htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve chaw kaꞈ ga laˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui le htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve chaw kaꞈ htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve chaw htaꞈ ga daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ le. Chaw bon chaw taˇ luˇ ceˇ, chaw bon chaw luˇ law k'o mehˆ cuˉ la k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a suhˍ le htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve chaw iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ le ga piˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, yaꞈ puiˉ mehˍ tcuhˬ yehˇ piˆ teˇ k'aˇ laˇ ve k'oˆ ma le, tawˇ yaw kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ laˬ le. Tcuhˬ yehˇ piˆ teˇ k'aˇ laˇ ve le, yaꞈ puiˉ aˉ chi ngaˬ paˇ awˬ internet kaꞈ pa haˉ cawˬ ve leh mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A lo lo 3 BB chi kaꞈ teˇ ha pa ve hk'a biˇ hk'a biˇ piˇ a ve k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ internet hpehˇ laˇ k'o hk'aˬ ma e hpehˇ laˇ le naˍ maˇ suhˍ le. Hk'a dehꞈ maˇ g'a daꞈ ve le ngaˬ ve computer hk'aw kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le hto laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le สำนักงานตำรวจแห่งชาติ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le หาดใหญ่ hpawˇ จังหวัดสงขลา hpawˇ naˉ, iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ hk'aw lo oˇ chaw suh ve le 100 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn ceˇ. Chi teˇ hkui 20 g'aˇ cawˬ ve ceˇ, chaw suh ve mawˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ to yeuˉ maˇ g'a-oˬ ve naˉ. A loˬ, chaw kaꞈ chi ma ma suh law le. Chi lehˬ le สำนักงานตำรวจแห่งชาติ hpawˇ yawˇ hui chaw suh taˍ ve aꞈ mawˬ ve le, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ yawˇ yaꞈ la-oˬ naˉ, chi teˇ hkui หาดใหญ่ hpawˇ kaꞈ hk'e te leh chaw suh ve naˉ 100 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh chi teˇ hkui chaw awˬ to yeuˉ maˇ g'a ve 20 g'aˇ hpaˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. A loˬ, ha k'aˉ jaˇ le, chaw chi ma ma kaꞈ suh ve le, maˇ awˬ ve hpaw tawˆ la maˇ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hpaw tawˆ la maˇ gaˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, teˇ hpaˍ law k'o, iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ e leh tawˆ la maˇ gaˬ leh yehˬ hk'aw k'aˇ ve naˉ, kaˆ suh ve le teˇ hpaˍ law k'o, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ, awˬ maˇ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw shehˆ nyi awˇ nyi gaˬ e leh suh ve le, chaw yaˇ kaꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ yehˬ k'a chi k'oˆ ma le, กู้ภัย loꞈ e leh ca gai ve ceˇ, ca gai ve chaw yaˇ ehˉ leh le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ga g'a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ e teˇ g'aˇ mehˍ, meuꞈ jehˇ jaˇ e leh saˉ lehˬ heˍ ve chi k'oˆ ma. Oˇ, k'awꞈ meh jaˇ le, teˇ g'aˇ k'o vuiˬ htawˆ leh iˉ kaˆ htuꞈ leh naˉ le, naˆ tsuhˇ yaw k'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e te naˬ suh ve ceˇ a loˬ, k'awꞈ meh jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui iˉ kaˆ tuˉ k'awꞈ yaw la-oˬ ceˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ yaw la-oˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ yaw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, luˬ ve seˆ ve k'awꞈ hpfuhˇ a ve le a loˬ, ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ ceˇ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw teˆ keu, yehˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw hk'a peu-eˬ teˆ keu a ve ceˇ mehˍ le. A loˬ le, k'awꞈ meh jaˇ le, ga piˇ maˇ g'a leh yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ feu piˇ mehˍ le. Chaw yaˇ chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, nyi ma awˬ g'aˇ loˍ ve k'oˆ ma, hpu shi ceh tiˉ awˬ g'aˇ loˍ ve maˇ heˆ, nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ loˍ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล นายกรัฐมนตรี kaꞈ le mvuhˇ hpawˇ chehˇ a leh g'aˇ hteꞈ ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le, g'aˇ hteꞈ ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le, hk'a zuhˆ maˇ gaˬ taˇ heꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ htuꞈ kaꞈ naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ maˇ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ taˍ nyuꞈ taˍ haˉ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le g'a hpoˆ ga chehˇ ve le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, sa taˇ laiˉ law yuˬ ve laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ law peuˬ teˇ law k'ai yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh suꞈ shaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a loˇ chaw k'oˆ kaꞈ te tuˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te tawˆ la ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ kaꞈ caw hpehˇ tawˆ ve naˉ le, luˬ tuˬ seˆ tuˬ AI teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ leh sa taˇ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ tawˆ ve law ceˇ. Chaw te tuˬ maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. AI yehˇ leh le maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ hk'awˇ hpehˇ tawˆ ve chi lehˬ, shu tuꞈ chehˇ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te ve lehˬ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ mehˍ le. Chaw te tuˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ taˇ te mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui content hpu shi ca ve hpawˇ laiˉ hk'aˇ ca g'a-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shu tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'oˆ hpu shi ca ve awˬ taˇ te mehˍ le. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ le. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, shu awˬ meh luˬ piˇ, a cuˇ yaꞈ awˬ meh luˬ piˇ dawˇ leh le caw hpehˇ tawˆ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn le Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ online hpawˇ hpehˇ taˆ ve chi kaꞈ shu a yiˇ te g'a ve mehˍ le. Muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehˇ keu g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ uˉ peunˍ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ พรบ คอมพิวเตอร์ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehˇ taˆ ve mawˬ law k'o, taˇ ca chehˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ g'aˇ taˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le chi beuꞈ ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw daꞈ kaꞈ cawˬ maˇ leh le chaw maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ poˬ htoˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ a loˇ chi kaꞈ chi jaˇ k'oˆ ma le, saˍ awˬ hteuꞈ hk'aw yuˬ loꞈ la ve law ceˇ le. Saˍ awˬ hteuꞈ hk'aw yuˬ loꞈ la ve law ceˇ mehˍ, hkawꞈ ha kiˉ lo ceˇ. Awˬ hpfuhˇ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ le, a laˬ hk'e te laˬ hpfuhˇ ceˇ mehˍ le. Vaꞈ saˍ g'aˆ saˍ awˉ k'aꞈ saˍ nyuˇ saˍ awˬ hteuꞈ te yuˬ loꞈ la ve lehˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, to nuˇ to shaˆ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ saˍ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la ve law k'o kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a te yuˬ loꞈ la ve le. Chi lehˬ awˬ hteuꞈ ceˇ mehˍ le hk'aw yuˬ loꞈ la taˍ ve, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve lehˬ le, a naˍ naˍ buiˬ pfuhˇ veu laˇ ve dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, to nuˇ to shaˆ saˍ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la ve a hkawnˍ maˇ lawˬ lawˬ te leh hk'aw yuˬ loꞈ la ve hkawˇ hpiˆ lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย มาตรา 66 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ hk'awꞈ yuˬ haw leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ 20,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ yuˬ hawˉ daꞈ ve law k'o lehˬ le, hkawˇ hpiˆ kaꞈ hehˇ a law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le saˍ vuiˬ caˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi law mehˍ le. A ma te le k'o k'o chi beuꞈ chi awˬ hteuꞈ hk'aw yuˬ loꞈ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ g'a faˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ vuiˬ caˇ ve kaꞈ maˇ vuiˬ caˇ jaw kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o taˇ vuiˬ caˇ le. Shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ chi kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ le. K'awꞈ caˇ le kaꞈ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ yaˇ maˆ suhˍ le chi ma ma yuˬ g'a ve ceˇ. Aˬ miˍ lawˬ ciˇ maˍ e le aˬ miˍ lawˬ tcuhˉ kuiˬ awˬ te awˬ te leh mvuhˇ kuˉ htiˇ awˬ yaꞈ e ve yaˇ maˆ suhˍ hk'awˇ g'awˬ ve law ceˇ k'oˆ ma po htoˇ hk'a peu-eˬ teˇ laˬ k'awˇ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ. A loˬ le, chaw te tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te ve le, taˇ kaꞈ te ve aˬ miˍ lawˬ aꞈ g'awˬ k'ai ve law ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ mehˆ caˇ maˇ ponˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve taˇ kaꞈ te ve lehˬ hkawˇ hpiˆ heh jaˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ po htoˇ ngaˬ heh hk'aw aˉ pawˇ suhˍ kaꞈ shu hk'awˇ lehꞈ peuˬ naˍ maˇ suh le. Maˇ heˆ leh naˉ jaˇ leh shu kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ naˍ maˇ suh. Heh hk'aw maˇ gaˬ ve sehˉ a pa gaˬ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o chaw ciˇ maˍ yoˬ ceˇ k'oˆ ma แม่วาง le, nawˬ a hpu แม่วาง hpawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ chaw aˉ pawˇ ti a ve le aˉ pawˇ k'u mehˉ peuˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh aˉ pawˇ suhˍ hu hawˉ kuiˬ awˬ te mehˆ po htoˇ yawˇ heh hk'aw ve aˉ pawˇ suhˍ oˇ kaꞈ tawˆ hpoˆ a law ceˇ. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ aꞈ taˍ leh a yiˇ te daꞈ ve ceˇ. Le shu mawˇ hk'awˇ ve kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Le te tuˬ maˇ heˆ le shu kaꞈ g'a caˇ gaˇ le ve htaꞈ pa taw ti a ve le. Shu hkeuꞈ ve awˬ hk'oˆ nawˬ ca hk'awˇ caˇ ve lehˬ maˇ daꞈ mehˍ. Venˇbaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ lehˬ shu mawˇ hk'awˇ ve lehˬ le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ k'o a law k'o kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw te tuˬ ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ te mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ kaꞈ le ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ งานฤดูหนาว awˬ pawehˇ lonˉ te tuˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ awˬ lawn mehˍ le. 1 ha pa January ha pa htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ hk'awꞈ le le hk'e le สลากกาชาด k'oˆ ve teˇ hpaˍ hawˇ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh chi hk'awꞈ paˉ kaꞈ hawˇ chehˇ awˬ lawn teˇ k'uˉ ve teˇ ha le. Chi hk'awꞈ paˉ lehˬ รถไฟฟ้า nyiˇ hkeh ceˇ laꞈ shawnˍ te a ve. Hk'e te leh suh caˆ le suh caˆ 55 baꞈ hpuˇ ceˇ. Suh caˆ le 55 baꞈ le suh caˆ teˇ baꞈ ve a ngaˇ hkawꞈ meuˍ nawˬ dawˇ nyi le 55 baꞈ ceˇ. Suh caˆ naˍ baꞈ teˇ รางวัลที่หนึ่ง te a ve hk'e te leh รางวัลที่สอง law k'o รถเก๋ง le รถไฟฟ้า le nyiˇ hkeh ceˇ mawꞈ htawꞈ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ mawꞈ le สลากกาชาด teˇ k'uˉ ve teˇ ha le. Ceˇ maˍ kaꞈ hawˇ chehˇ awˬ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ k'uˉ ca vuiˬ a ve le. Aˬ moˍ รถไฟฟ้า teˇ hkeh hkeh g'a laˇ naˍ dawˇ leh le. Awˬ k'uˉ ca vuiˬ te a ve naˉ le สลากกาชาด le chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˍ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ งานฤดูหนาว awˬ pawehˇ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ liˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le aˉ miˇ aˉ ngaˬ ciˉ maˇ g'a k'oˆ peuˬ aˉ heˆ ve laiˉ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ gu hehˉ taˍ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ paˉ awˬ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laiˉ yaˇ miˬ te a ve 5 hk'awꞈ taˍ leh 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ moˍ htaꞈ laiˉ yaˇ cehˬ nyi haꞈ shaˉ hpuˇ le teˇ lai ve 1000 baꞈ le teˇ yehˬ k'a ve a 10 lai hk'a gaˬ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A yiˇ uiˍ jaˇ ve laiˉ yaˇ miˬ te a leh เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve law k'o naˉ, nawˬ ve hkawˇ mvuh awˬ tcuhˉ cehˇ g'a ca update ve mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le ngaˬ hui เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ขึ้นทะเบียน sheˍ ve teˇ moˍ law k'o naˉ, 11 ha pa taˍ leh 10 nyi, 12 ha pa g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo สำนักงานเกษตรอำเภอ awˬ k'ai leh ca ขึ้นทะเบียน mehˍ. Maˇ heˆ k'o maˇ g'a mehˍ le. Awˬ piˍ teˇ moˍ kaꞈ 10 nyi, 12 ha pa g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve liꞈ k'uˉ le เกษตรกร awˬ moˍ k'oˆ ve liꞈ k'uˉ ขึ้นทะเบียน taˍ ve oˇ ve สำนักงานเกษตรอำเภอ awˬ k'ai leh g'a ca update ve ceˇ. Chi kaꞈ laiˉ yaˇ miˬ te a ve teˇ moˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ga laˬ chehˇ aˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ ti mi te a ve teˇ hpaˍ kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ law haꞈ yuˬ a mehˍ le. Yaꞈ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ naˉ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a sho-eˬ tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o บัตรคนจน maˇ k'oˆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ g'a hpaw heꞈ ceˇ. Le hpaw tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ a laˇ k'o, yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ paoˇ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law naꞈ naˉ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a ceˇ tuˬ awˬ pon, teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, shu teˇ ha pa ve 1150 baꞈ hpu naˉ le mawˇ pa caˇ tuˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ kaꞈ yawˇ hui maˇ g'a ve le. โครงการคนละครึ่ง toˉ k'oꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ โครงการคนละครึ่ง chaw neˇ hui kaꞈ teˇ hkuˇ g'a tawˆ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ chaw tawˆ tuˬ maˇ loˍ ve le. Teˇ pawˆ teˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ g'aˇ ve a teˇ ha pa ve a 1150 baꞈ nyiˇ ha pa awˬ hk'aw lo kuiˬ la ve le. Mawˇ g'a pa caˇ k'ai peuˬ hehˉ le laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ. Hk'e k'o, โครงการคนละครึ่ง kaꞈ le nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ htaˇ g'a taˍ tuˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ g'a oˇ ve teˇ moˍ law k'o 2000 baꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ maˇ g'a ve teˇ moˍ shawˉ teˇ pawˆ law k'o teˇ pawˆ tiˉ 1000 baꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ g'a jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล นายอนุทิน ชาญวีรกูล le รัฐบาล chi teˇ chuˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui 1 ha pa January ha pa htaˇ law k'o yawˇ hui ยุบพรรค tuˬ k'oˆ a ve naˉ le, yawˇ hui awˬ moˍ jehˇ tuˬ k'oˆ a ve hk'e k'o neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui mehˆ keu ve k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. นายก kaꞈ g'a leuˆ le, สส kaꞈ g'a k'awꞈ leuˆ k'ai tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui a shu aꞈ leuˆ piˇ tuˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ naˉ le, cawˬ leh a le, cawˬ law k'o kaꞈ naˉ le, hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw htiˆ faˆ mehˍ le. Daꞈ ve chaw aꞈ nyi leuˆ le, daꞈ ve chaw aꞈ leuˆ law k'o mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ sha cawˬ sha ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hpu shi aꞈ meuꞈ ve chaw, kanˇ paˆ heuˆ gaˇ, aˉ yaˇ heuˆ gaˇ ve chaw aꞈ ceh leuˆ ve law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o 1 ha pa January ha pa 11 nyi htaˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo อบต. นายก อบต. leuˆ ve le, teˇ pawˆ อบต. k'awꞈ leuˆ yaˇ gaˬ law mehˍ. Awˉ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ g'a leuˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ อบต. สมัคร ve g'a te chehˇ a ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve, laiˉ g'aˇ law k'o a shu yawˇ awˬ pon kanˉ te ve, laiˉ g'aˇ law k'o mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te ve cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ daꞈ ve chaw htaꞈ nyi leh nawˬ hui dawˇ cawˇ nyi hk'aˇ suh ve chaw htaꞈ leuˆ piˇ le. Awˬ lawn k'o mehˆ vuiˬ mehˆ hawˇ ve awˬ taˇ te le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ kaꞈ yaꞈ leh maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le, mehˆ vuiˬ mehˆ hawˇ daꞈ ve kaꞈ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kanˉ te laˬ ve chi maw maw gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o mawˇ la htaˇ yehˇ caˇ k'ai tuˬ ve hpu hk'aˬ nyiˇ baꞈ haꞈ shaˉ g'a-oˬ le. Hk'aˬ nyiˇ baꞈ haꞈ shaˉ g'a-oˬ le. Hk'e k'o naˉ le awˬ lawn chi kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ le kanˉ taˍ te ve naˉ, liꞈ hiˉ peuˬ k'o kanˉ taˍ te ve, 21 hk'awꞈ taˍ leh 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ 10 hk'awꞈ taˍ leh 30 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te-oˬ ve teˇ moˍ lehˬ, neˇ hui g'a ve le ha pa hpfuhˇ g'a ve 10% g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ cawˇ ve ceˇ. Le awˬ lawn k'o ngaˬ hui g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui teˇ nyi mawˇ la htaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a cawˬ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon awˬ puiˇ hpehꞈ k'ai ve ceˇ. Le 21 hk'awꞈ taˍ leh 30 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve 10% le ha pa hpfuhˇ le g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ ceˇ. Tawˇ pa haˉ k'o teˇ ha pa ve aꞈ, 15000 g'a law k'o 1500 baꞈ le g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ k'o chehˇ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ leh a shaꞈ 31 hk'awꞈ taˍ leh 40 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo law k'o, le ngaˬ hui hpu g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ cawˇ ve yehˬ k'a taˍ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a ca tuˬ awˬ pon le g'a taˍ ve ha pa hpfuhˇ hk'aˇ suh teˇ ha pa ve aꞈ 20% g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ cawˇ ve ceˇ. Yehˬ k'a awˬ pon yaˇ cawˬ law k'o yaˇ liꞈ hiˆ tuˬ awˬ pon naˉ le, chi hk'e teˇ hpaˍ g'a dawˇ nyi leh g'a gu teh ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh a shaꞈ 41 hk'awꞈ taˍ leh 50 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te ve awˬ yanˇ yawˇ laˬ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, neˇ hui kanˉ te g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ 30% hk'e g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ cawˇ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh le, a shaꞈ 51 hk'awꞈ taˍ leh 60 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ moˍ lehˬ le, 40% awˬ hk'aw lo haˆ g'a g'awˆ teh ve ceˇ. Kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ maw mehˍ le. Hk'e k'o 61% gaˬ laˇ k'o g'a ve hpawˇ i a laˇ k'o haꞈ shaˉ ve kaꞈ yawˇ k'ai ve naˉ 20% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'awˆ teh leh haꞈ shaˉ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. G'a leh awˬ yehˇ peuˬ e law k'o maˇ g'awˆ teh law k'o, teˇ nyi mawˇ la naˍ la htaˇ naˉ le, mawˇ la naˍ la htaˇ law k'o aˬ htoꞈ ma yuˬ caˇ yuˬ yehˇ k'ai tuˬ le. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ hk'a g'a gu ve le, kanˉ hk'a gu ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, k'a ve k'o teˇ k'oˆ hk'a yoˬ leh, awˬ ha daꞈ jaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ laˇ. Awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ ve laˇ oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ ve le. YouTube hpawˇ kaꞈ chaw hk'awꞈ ha g'a hpaˇ teˇ taˆ la law. Facebook paˇ awˬ toˉ k'o 1000 hk'awꞈ ha taˆ la law le. Awˬ hk'e le kaˇ kaˇ jaˇ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o shawˉ pawˍ teˇ naꞈ g'a tuˬ leh naˉ, awˬ lawn cawˇ hk'aˇ bon yehˬ suhˉ tcuhˉ a caꞈ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ te awˬ g'a k'ai ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hkui dawˇ leh lehˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh zuhꞈ le. Aˉ poꞈ lehˬ lehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˉ yaˇ e te neꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law le yaꞈ puiˉ haˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.